Tere! Alustan kolmandat ja praeguse plaani järgi viimaseks jäävat videot oma miniseeriast nõukogudeaegsed tõmblusmasinate teemal. Esimeses videos rääkisin hooldusest ja kasutamise baastõdedest sellise masina kohta nagu BMZ. Teises videos vaatasin tõmblusmasina nõelu ja nõela niidistamist. Ja seekord tahan ma rääkida sellist tüüpi masinatest, mida meil on nõukogudeajast hulganisti kindlasti järel paljudes peredes. Nemad on siis perekonnast Tšaika, Tšaika mudelid Tšaika 3, Tšaika 132M, Tšaika 142M. Siis olid masinad nimega Podolsk ja mingid sarnased numbrid. Ja siis oli masin nimega Malva. Et oma kerekujult on need sarnased ja sisult ka võrdlemisi. Proovin siis nende kahe masina põhjal siin ülevaate anda. Neid masinaid toodeti elektrilisena, mis juhul meil oli selline pedaal kaasas. Ja toodeti kappõmblusmasinana, kus all on seal jalaga talatav pedaal, millel siis võis olla lisaks ka elektri variant küljes, aga võis ka olla ainult see jala kondiauruga. Proovin siis anda ülevaate jällegi, et kui me sellise masina kuskilt kapipõhjas või pööningult leiame, kuidas me teeme talle ära lihtsama hoolduse. See video tuleb pikem kui eelmiseks, sest ma tahan rääkida siin mõnedest vigadest ka, mida võib õnnestuda omal käel likvideerida. Ja siis täiesti baastõed kasutamise kohta. Ja ütlen jällegi, et ma ei ole mingi õmblemise ekspert, vaid mul on rohkem fanatismi masinate suhtes ja ma hiljuti avastasin YouTubist väga hea venekeelse kanali, mis nende masinate hingeelu selgitab. Olen seal natukese teadmise omandanud, aga põhiosas, kuna ma näen, et eesti keeles ei ole eriti seda infot saada. Et mina tahan ühesõnaga päästa neid olemasolevaid nõukogudeaegseid masineid, et see oskus neid tarvitada säiliks, et neil ei lastaks pisivigade tõttu minna prügimäele. Ja üks mõte, mida ma tahaksin vahendada nüüd sellelt päris pikkade kogemustega õmblusmasina mehaanikult, kelle YouTube kanalist mina natukene tarkust olen juurde omandanud. Ma panen selle linki sellele kanalile ka enda video kirjeldusse. On siis see, et sellised masinad on väga vastupidevad tööhugused. Et kui sa täna lähed poodi ja ostad omale koduõmblusmasina hinnaklassis asja, siis sellel ikkagi mingid osad on plastikust ja ta teeb ägedaid asju. Aga mitte kuidagi ei pea ta vastu mitut põlvkonda väga agaraid õmblejaid. Aga need masinad on tehtud ajal, kui sellist materjali säästu veel tootmises ei kalkuleeritud. Nad võisid küll tulla tehasest korralikult reguleerimata. Et see tõesti võib olla probleemiks, et leiad masina, mis just nagu on kasutamata, aga päris korralikult tööd ei tee, sest teda ei ole häälestatud õigesti. Ja tolles venekeelses YouTube kanalis on tegelikult väga põhjalikult ära seletatud, kuidas neid masinaid reguleerida. Et kui sul on selline masin ja mingisugune venekeele oskus ja on aega, siis võiksid kuulata, mis see mehaanik ütleb kõigi nende probleemide kohta ja kuidas käib täielik hoolduse protsess. Seda mina kahjuks vahendada ei suuda, aga ma proovin kõige levinumad kitsaskohad võib-olla välja tuua. Ja tulles nüüd selle juurde, et miks ma siia laua peale kaks masinat tõstin praegu, nende erinevus seisneb siis selles, et Tšaika 132M. Ma arvan, et Podolski nimega oli ka sellist tüüpi masin olemas ja masin nimega Malva on siis sellised, mis teevad ainult sirgepistet ja siksäkki. Neil on siin ainult siksäkki laiuse reguleerimise nuppi üleval.
ja Tšaika 142M, samuti Tšaika 3, Podolsk 142 midagi. Nemad siis teevad lisaks tavalisele siksakile ka veel 4 erineva mustriga pistet. Et sellest siis seisneb nende kahe erinevus. Aga ka ainult sirge õmbluse siksakiga teeb juba väga palju tööd ära. Eriti vahva, kui see elektriliselt käib. Aga ka jalgmasinaga saab juba päris tõhusalt õmmelda. Et kui sul on mingi selline masin peres olemas, siis palun ära viskatuda välja. Kui endal ei ole huvi, siis küsi äkki leiad kellegi, kes teda rohkem hindaks. Et need masinad kindlasti ei vääri kuskile prügimäele sattumist. Masina hoolduse teemat alustan ma siis elektrijuppidest. Et osadel masinatel ei ole neid, on ainult jalgaja. Aga kui sul on nüüd elektrimootoriga masin, siis peaks sul olema ka selline juhe ja pedaal. Nüüd see juhe tasub kindlasti visuaalselt üle vaadata, et ikkagi terve on. Ja siis üks koht, kuhu tal kipuvad kahjustused tekkima, on siia nende kontaktide juurde. Ja see tuleb sellest, kui väga lohakalt pannakse seda siia pistikusse. Korralikult ei lükata lõpuni. Ühendus on kehva. Kehv ühendus kuumeneb. Ja siis need metallist osad siin sees korrodeeruvad ja annavad veel kehvemini ühendust. Ja lisaks see plastik osa kuumeneb ja näeb selline põlenud välja sel juhul. Et kui ta nüüd on selles osas väga kehvas seisus, siis ma soovitan otsida asendust. Praegusel ajahetkel ma nägin, et seda juhet on saada ühes Eesti veebipoes täiesti. Et tundub, et keegi kuskil toodab neid. Väga hea. Aga siis kasutamise nipp on see, et neid pistikuid ühendades pedaali ja masina külge kindlasti korralikult jõuga lükata nad sisse, et ei tekiks siin seda kehva ühenduse ja kuumenemise probleemi. Pedaal on üks jupp, mis võib peavalu põhjustada. Kui sa nüüd ühendad selle pedaali juhtmega ilusti masina külge ära ja proovid, kas ta ajab masinat ringi ja mitte midagi ei juhtu, siis on kaks võimalust. Kas juhtmega on midagi kapitaalselt katki või siis on siin pedaali sees üks probleem, mida on tegelikult lihtne lahendada. Sellest kohe räägin. Teine variant, kui sa panid need juhtmed kokku ja vajutad pedaali, alguses ei juhtu midagi ja siis läheb see mootor järsult käima täiskiirusel, et nagu seda kiiruse reguleerimise funktsiooni ei ole, aga täiskiirusel töötab, siis on su probleem natukese keerulisem. Siis on üks teine asi siin pedaali siis katki. Aga vaatame nüüd, kuidas see pedaal lahti käib ja siis ma seletan, kuidas seda lihtsamat varianti, kui pedaal üldse midagi ei tee, väidetavalt parandada saab. Selle pedaali avamiseks on siin madalamas otsas üks kruvi. Ühel pedaalil ma tean, oli sinna mingisugust möksi peale pandud. Ma ikka urgitsesin juppa aega peenema kruvikeerega selle möksi välja. Aga lõpuks möksi aldab ikkagi olema kruvi. Mida saab keerata? Seda ei pea päris välja keerama. Mõned tiirud. Ja siis, mis selle kruvi poolenest lahti keeramisest juhtub? See võil siin, mille ümber pedaal liigub, peab tulema lahti. Kui ma siit poolt nüüd vajutan ja teise poolt tõmmata üritan. Mingisugust orava ja appist. Nii, siis tuleb see võil siit välja. Ja see pedaal tuleb lahti. Nüüd siin sees on üks vedru. Ja üks selline jupp. Need tuleb praegu välja tõsta. Nende tagasi panemine on pärast trikitamine. Kui sul nüüd oli see probleem, et pedaali vajutades mootor üldse käima ei lähe, siis selles on tavaliselt süüdi see jupp siin. Tema nimi on kondensaator. Ja tema võib, siin sees võib tekkida rõhk ja siis ta läheb katki ja siis ta tõenäoliselt läheb lühisesse.
ja siis see lühis varastab kogu elektri ära ja õmblusmasina nii ei jõua midagi. Ja selle vea remontimine on absurdselt lihtne. Nimelt need päris mehaanikud YouTube'is ütlevad, et selle võib siit lihtsalt välja lõigata. Et see ei ole üldse vajalik selle masina töötamise seisukohalt. Et mina ei tea, kas see pandi siis siia selleks, et mingisuguseid välja minevaid raadiohäireid vähendada või mis põhjusel, aga tõmblusmasina jaoks teda tarvis ei ole. Et võtad ja lõikad need juhtmed kuskilt siit madalalt ära, et nad oma vahel pärast kokku puutuda ei saa. Ja ongi korras. Ja kui sul nüüd oli see probleem, et masin töötas täiskiirusel, mis tähendab siis seda, et sellest klemmist selle klemmini selle plekkitüki abil elektranti edasi, aga kiiruse reguleerimine ei töötanud, mis käib siis nii, et siit otstest surutakse neid juppe ja siin torude sees on mingisugused vist grafiidist kettakesed, mille takistus muutub sõltuvalt sellest survest. Et siis see pedaal on tõenäoliselt maha kukkunud ja need grafiitkettakesed on katki läinud ja selle remont ei pruugi olla päris võimatu, aga ei ole ka nii lihtne, et ma siin kiirkorras seletada suudaksin. Et sel juhul pöördu äkki õmblusmasina mehaaniku poole. Et päris lootusetu ei ole siiski. Ja oletame, et sa said siis nüüd näiteks selgust, et see kondensaator tuleb välja visata. Ja siis oleks vaja pedaal uuesti kokku panna. Selle kokkupanemisega on nüüd paras jantimine. Need jupid ei taha üldse õige koha peal seista selle ajal, kui seda kokku paned. Et siis see julja käib siia niivisi. Seal all on ühed väike pesakene, kuhu need kaks jalga lähevad. Ja nüüd see vedru peab käima siia selle ümara otsa peale. No selle ümber nagu. Aga nüüd juhtub see, et kui me selle vedru siia peale panema, ja siis hakkame seda veel siia otsa sobitama. Siin see ümmargune asi on siis, käib vedrul teise otsa sees. Ja see pikk jupp siin käib vastu seda metallist osa ja lükkab. Nii. Et kõike seda kokku panna on paras selline õnnemäng. Mina tegin seda siuksel viisil, et võtsin peenikese kruvikeeraja ja hoidsin sellega kuidagi seda metalljuppi paikal, kuni ma nüüd teised juppid õigesse kohta suutsin ajada. Et päris ilma abivahendit, et see hästi ei kulge. Ja teine variant, mida ma nägin siis spetsialistide poolt tehtavat, oli see, et nemad panid niidi ümber selle asja kaela siin vist. Siis tõmbasid selle niidi siit üle siia poole välja. Hoidsid niidist kinni, et see vedru ei saa seda värki minema lükata. Panid kokku ja siis lasid ühe niidi otsa lahti ja niit tuli välja. Ma seda kokkupanemist kaameras läbi tegema ei hakka, et nüüd sa tead, kus need asjad on, mis laiali jaosta tahavad ja pead leidma mingi viisi, kuidas nad siis kokku saada nii viisi, et kõik õigesse kohta satub. Ja siis peab tekkima selle pedaali pajutamisel see tunne, et see vedru ikkagi normaalselt hoiab vastu. Ja järgmine elektrimasinaid puudutav jupp, millest tahan rääkida, on siis veorihm, mis mootori liikumise masina võllile üle annab. Neid rihmasid on ilusti saada. Mina sain sellise kiilukujulise, nagu nad algselt on olnud, aga on ka sellised rihmad, mis ei ole kiilukujulised, vaid on sellised siksakilised. Nagu. Et need sobivad sama hästi, et mingit probleemi ei ole. Selle rihma pikkus võis olla midagi 31-32 sentimeetrit. Aga ma usun, et Eestis poodi minnes ja näiteks Tsaika masina rihma küsides saad ka selle info järgi õige. Ja kui rihmal midagi viga ei ole, siis loomulikult kasuta vana rihma edasi. Kui rihma on vaja pingutada või uut peale panna, siis siit saab mutrivõtmega selle lahti keerata, siis mootor hakkab natuke liikuma
üles alla ja siis saab tema asukohta, tema asukohaga reguleerida rihma pingsust. Rihm ei pea kindlasti olema väga pingul, et selline pool sentimeetrit sentimeeter vähemalt peaksid sa saama teda niimoodi liigutada. No võibolla natuke see pinks on võib olla, aga sellises olekus see veab mul ilusti ja ei libise kuskile. Et kui rihm on liiga pingul, siis see teeb vedamise palju raskemaks kui sellise paraja rihmaga. Järgmiseks ma teeksin veidi pikema ülevaate sellest osast siin. See on siis mutter, mis laseb selle hooratta masina peavallist lahti, mis juhul käib see hooratas siin üksi ringi koos mootoriga. Seda on hea siis kasutada kui näiteks poolikerid, et see nõela osa ei pea kaasa liikuma. Ja ka lihtsalt hoiustamise ajal on hea ta siit vabastada ja siis töötamise algul keeratakse ta kinni ja siis mootor hakkab vedama kogu seda masina mehhanismi siin järel. Aga selle kruviga või õigemini mutriga tuleb jamasid ette. Et ma ei tea, mis põhjusel, aga jällegi YouTubeist kuulsin, et väga tihti on mitte ainult nendel masinatel, vaid paljudel erinevatel masinatel vussi keeratud see osa, et keegi arvas, et ta omast arust parandab midagi, aga tegelikult tegi hullemaks. Ja ma näitan nüüd kiirest ära, mis siin taga on, et kui sul on selline probleem, et seda kinni keerates ta ikkagi ei hakka ülejäänud masinat kaasa vedama, siis võib olla põhjust siia sisse vaadata. Nii, keerasin selle väikse poldikese lahti, siis tuleb see täielikult maha siit. Nii, ja siit tagant tuleb nüüd välja selline jupp. Ja mis siis tavaliselt vussis on, kui see masinat ei ole enam võimalik kogu seda mehhanismi selle hooratega ühendada, on see, et keegi on selle korra lahti võtnud ja siis niimoodi loogika järgi pannud selle tagasi niipidi. Ja sel juhul ta enam ei võtagi vedama. Et see seib siin. Peab olema niipidi, et need hambad, need sisemised hambad ulatuvad välja poole. Et see surub oma selle metall osaga siin vastu neid hambaid. Et see on siis üks tüüpviga. Ja selle kokkupanekul keerame nüüd selle poldi sinna sisse lõpuni välja ja siis keerame selle sinna auku, mis takistab tal täiesti lahti uuesti keerdumast. Aga kui nüüd juhtub, et see ei lähe sinna auku sellisel põhjusel, et see auk sattus kinni keeratuna kohakuti ühega neist hammastest, siis tuleb uuesti lahti teha ja liigutada seda niivisi ringi ja siis uuesti proovida. Masina enda puhastamise hooldamisega mina hakkaksin pihta altpoolt. Nüüd seda masinat päris niimoodi selili panna natuke jama, sest ta toetub selle mootori peale, mis ei ole väga jäigalt just masina küljes kinni, siis on hea, kui oleks mingisugune vähe laiem klõts, kuhu peale see masina ülemine pool toetada. Minul on selline kõhna klõts, aga ma siis alustaksin sellest, et ma võtaksin selle osa võrdlemisi tükkideks. Niisi. See tuleb välja koos pooliga. Siis see tuleb niivisi lahti. Ja siis tuleb siit see tähtis osa välja. Et seda osa tasub nüüd vaadata, et siin ei oleks mingisuguseid täkkeid peal. Et kui on täkkeid, siis on karta, et on mingisugune tõsisem probleem, kus nõel. Esiteks nõel võib katki minna, kui ta siia vastu läheb. Aga isegi kui ta katki ei lähe, see karvase nurgaga süstikujupp ei tööta väga hästi. Et siis oleks targem spetsialisti poole pöörduda. Nüüd tuleb siin vaadata, et nende juppide vahel liiga palju mustust ei oleks. Ja mis ma siis vahepeal võrreldes oma esimese videoga olen juurde õppinud, et hea meetod selle niidipuru
mustuse eemaldamiseks on siis kaltsu ja kruvikeerajaga, et niimoodi nühkida mööda neid nurkasid, kus mingi mustus kinni võib olla. Ja proovida siit ka nii puhtaks saada, kui õnnestub. Siis kui on puhastatud, siis selle asja peale tuleks panna veidi õli. Või siis siia randi peale, millega ta kokku puutub. Üsna vähekese, aga midagi võiks olla. Ja siis siia ette poole ka. Ja see tagasi. Nüüd arvan, et selle tükki õige nimi on süstik. See tükk tuleb ka vaadata, et ta seest oleks puhas. Ja siis, et liigub niimoodi ilusti. Siin on üks väike vedrukane. Sellele vedrule võib siit panna tilga õli. Ja siis sain veel targemaks sellise soovituse võrra. See keskmine auk siin, mis on kokku puutes selle osaga, kuna seal toimub ikkagi väga palju liikumist, siis toimub siin ka kulumine. Siin on võibolla natukese näha, et ühelt poolt auku on nagu mingi rant. Et siis võiks selle augu ümbrust ka õlitada ja mitte ainult õmbrusmasina hooldusajal. Vaid ka kasutamise käigus võrdlemisi tihti, näiteks iga kuuenda poolitäie niidi sissepanekul. Ja siis tuleks ära õlitada ka kõik muud liikuvad osad siin masina all. Ma enda veebilehele laadisin üles ühe skaneeritud venekeelse Tšaika 3 manuaali. Et see igal juhul annab viiteid, kuidas ka neid teisi masinaid õlitada, aga teine hea meetod on see, et ajad siit rattast ringi teda ja lihtsalt vaatad, kus on üks osa liigub, teine ei liigu, järelikult sinna vahele tuleb õli panna, kus on väiksed augukased, need on õli jaoks. Ja siis on mingid pinnad, mida mööda mingi asi liigub, samuti tuleb õli panna. Ja õli peaks kindlasti olema õmblusmasinaali. Palun ärge jamaga mingisuguste muude õlidega, sest need muutuvad aja jooksul kleepuvaks ja siis käib masin raskelt ringi ja jama kui palju. Ja siis ongi paraselt mainida, et kui sa nüüd satud sellise masina otsa, mis ongi mingi vale asjaga õlitatud ja on mingi kleepuv möks siin ja keerates on liikumine raske, siis selle möksi saab sealt välja pesta. Selle jaoks on hea kasutada petrooliumi, mida meil müüakse vist laterna õli nimel. Kui seal laterna õlipudeli peal on kas petroolium või keroseen mingis keeles kirjutatud, siis see on väga hea ja õige asi. Petrooliumi plussiks pidavad olema see, et ta ei aurustu ära. Et teised lahustid on kiire aurustumisega, aga tema jääb sinna tükiks ajaks veel lahjendama seda ollust. Ja siis hea oleks võtta näiteks süstla sisse see petroolium ja panna teda täpselt samadesse kohtudesse, kuhu muidu paned õli ja siis ajada masinat ringi, täitsa mootoriga korralikult lasta liigub ja siis paned uuesti petrooliumi ja liigutad uuesti ja korjad lapiga seda välja imbuvat möksi ära. Ja siis kui seda on mõnda aega tehtud, siis võtad õlitada õige õliga. Nüüd veel üks koht, mida peaks puhastama, on siis see hammastiku ümbrus siin. Keerame siit need kruvid lahti. Need kaks kruvi, mis seda plaati hoiavad, nende puhul lase sõrm neist üle ja katsu, et nad ikka siledad on. Et kui keegi on siin jantinud ja mingi kruvikeerajaga nad karvaseks keeranud, siis ta suub võtta viil või liiva paper ja siluda, sest vastasel juhul õmblemise ajal riia jääb sinna kinni ja see õmblusi paremaks küll ei tee. Ja siin tavaliselt rohkem kasutatud masinal on ka hästi palju tekstiilitolmu,
mida siis saab ka siit välja õngitseda selle kaltsu ja kruvikeerajaga või siis pintsliga, aga spetsialist soovitas, et kalts ja kruvikeeraja on tõhusamad, et see mustus jääb kaltsu külge. Ja siis juhin veel tähelepanu, et see on üks koht, kuhu ei panda õli. Et olgugi, et võib tunduda, et see hammastikku ühendav metall liigub siin all ja võiks olla mingi õlitatav koht, siis see pidavad olema halb mõte, sellepärast, et see õli teeb selle tekstiilitolmu mingisuguseks paksuks lagunematuks tükiks ja siis ajapikku, kuna need hambad lisaks edasi tagasi liikumisele käivad üles alla, nad suruvad seda tükki vastu seda plaati ja siin on võrdlemisi peenike, võrdlemisi õhukene plekk, et mõnel masinal on see nagu üles väänatud, sellepärast, et siin oli õli ja tolmust ja õlist tekis tükk, mis surus. Masina ülemise poole õlitamiseks on meil vaja maha saada see kate siin, siis võtame selle lambi juhtme siit tagant pesast välja. Ja siin on kaks kruvi vaja avada. Ja siis tuleb selline kate siit maha. Õlitama asudes siin ülemise kaaneküljas on see poolimise mehanism, mis tahab kindlasti selle võli ümber õli ja vast selle teise liikuva koha ümber ka. See ratas tavaliselt on teist värvi. Selle konkreetse ma tegin 3D printeriga siia, sest minul oli see täiesti läbi. Ja kahjuks ma ei oska öelda, kas neid valmiskujul on kuskilt saada või mitte. Ja nüüd siit ülevalt poolt õlitamiseks on siis variant, kas vaadata seda manuaali või siis liigutada asju ringi ja õlitada praktiliselt kõike, mis liigub ja hõõrdub. Välja arvatud neid plastikrattakesi siin nende pinda ei ole tarvis õlitada. Ja siit otsa pealt on ka mitmeid asju, mis vajavad õlitamist. Ja selle kaane tagasi panemise kohta märgin ära, et seda soovitatakse teha niimoodi, et kõigepealt see nurk siit kohakuti ja siis lastada niimoodi masinale peale, et osadel on siin mingi selline plekkitükk, mis võib siia teiste juppide taha kinni jääda ja siis takistada siksakil korralikult töötamast. Et siis sellise lõpetusega. Üks jupp, millest ma tahan natuke pikemalt rääkida, on see niidipinge regulaator. Et need on nendel masinatel sutsukese oma vahel erinevad. Pärast niidistamise juures ma näitan natuke teist tüüpi ka. Et esimene asi, mida selle kohta tuleb teada, on see, et ta on ühenduses selle jala tõste mehanismiga. Kui jalg on all, siis peab see hoidma niiti pingul. Ja kui me jala tõstame ülesse, siis siin sees üks asi liigub ja avab need taldrikud lõdvaks, et niit liiguks vabalt. Et mitte kunagi ei saa reguleerida niidi pinget õigeks, kui jalg on üleval. Jalg peab olema all. Teine asi, mis ma targematelt kuulsin, on see, et konkreetselt seda tüüpi masinatel kipub olema selline probleem, et see niidi jala tõstja oskab jääda kuskile vahepealsesse asendisse. Selle konkreetse masinaga ma ei suuda seda korrata, aga osadel masinatel lähed siia kogemata vastu ja ta jääb sellisesse asendisse. Jalg on ilusti all, aga samal ajal see taldrikute avaja aktiveerus ja tegi niidi lõdvaks. Et sel juhul masin suvalistel hetkedel hakkab tegema pistet, mis altpoolt on kole ja teisel hetkel õmbleb täiesti normaalset pistet. Et siis üks variant selle vastu võidelda on jälgida, et see kang alati läheks täiesti alla ja midagi siin kätega tehes kogemata seda üles ei lükka. Nüüd kui see niidipinge regulaator tundub millegi poolest mitte ideaalses korras olevat, näiteks see vedru siin peab, tal peab olema liikumisruumi kuskil, vist oli 8 millimeetrit kuni sentimeeter või midagi taolist. Et kui teal mingil põhjusel ei paista see liikumisvahemik, kui see niit nüüd siit läbi panna olevat nii suur, siis peaks selle lahti võtma ja natuke vaatama,
või kui tundub, et siin võib olla väga palju mustust vahel, mustus samuti takistab selle seal õigesti töötamast, et siis võib olla vaja teda lahti võtta. Selleks nad on omavahel natuks erinevad. Mõnel see kruvi paistab siit kohe välja, mõnel tuleb enne mingi kaas pealt ära kangutada. Siia hakkab paistma selline kruvi. Koos nelinurkse seibiga. Siis peab siin olema selline väikene seib. Siis on siin selline hammastega mutter. Seejärel on pedru. Siis on selline keskelt pulgaga asjandus. Ja siis on need päris taldrikud. Ja nüüd siis, mida siin tasub vaadata, on see, et see võll siit, kus niit läbi läheb, oleks puhas. Taldrikud ise oleksid enam vähem puhtad ja et nad oleksid enam vähem siledad. Ja siis lõpuks on siin see kompensatsiooni vedru. Tema nüüd käib välja siit erinevatel masinatel erineval viisil. Sellel masinal ma peaksin võtma kogu selle kupatuse siit välja, et teda kätte saada. Tõin kõsta, selleks tuleb see kaas lahti võtta. Siis on siin üks väikene kruvikene. See juba tuleb välja. See siin ongi see vigur, mis neid taldrikuid avab selle ajal, kui jalgulast tõstetakse. Ja nüüd see kruvi hoiab toda vedru kinni. Ja siis tuleb ta niivisi tükkideks. Vedru see on selline. Nüüd need vedrud on üks tõesti õrn osa masinast, et väga paljudel masinatel on nad kas välja veenitatud või ära murtud või midagi on valesti nendega. See on imeliselt hästi säilinud eksemplar. Ja ma ei ole selgust saanud, et kas ja kus neid saada on, aga ma usun, et kui pöörduda õmbrusmasina mehaaniku poole, siis nemad kindlasti peavad neid aladas asendama ja küllab neil on mingi viis, kas nad teevad neid ise või siis saavad kuskilt. Aga kui nüüd see vedru on, ütleme, ainult see ots on kas väga imelikuks keeratud või siis on ta siit otsa lähedalt ära murdunud, siis tegelikult saab tavaliste näpitsatega teda väänata küll ja tuleb lihtsalt teha see õige kujuga konks talle otsa. Niit läheb selle koha pealt siit läbi. Et selline, ütleme, sentimeetri jagu välja ulatu, natukese õiges suunas ülesse ja siis konksuga tagasi tuleb kuju, tuleb selle vedrule saavutada. See kompensatsiooni vedru on väga oluline osa õmblusmasinast. Ma olen paraku omal käel järele proovinud, et kui see vedru on katki ja asendatud mingi suvalise kirjaklambriga, mis niivisi ei vetru, siis pisted tulevad alt poolt ikka päris inetud. Aga sellel konkreetsel siis läheb see vedru tagumine ots siia soonde. See kompunn läheb selle jänadama toru sisse. Nüüd siis vaatan, kus selle vedru õige ja loogiline koht on. Ma saan seda sisemist kompunni keerata koos vedruga. Ja siis lükkan ta nii sügavale, kui ta mõistlikult läheb. Ja siis keeran selle kruvi siit kinni. Nii, sain sellise. Ja nüüd, et teda sinna masina külge õigesti panna, peaks ennem laduma kokku need välimised jupid.
need taldrikud niimoodi sümmeetriliselt, et siia vahele läheb niit. Peale taldrikud tuleb see asi ja läheb siia niipidi, et moodustub sükkane pesa selle vedru alumise otsa jaoks. Siis läheb see hambuline mutter. Ma selle nii palju peale, et see seib ära mahtuma hakkab. Siin kõik otsa. Ja siis võib selle ka kohe peale keerata. Et mõnel neist on mingisugused numbrid peale, aga need numbrid eest väga täppisteadus ei ole, et pane nii pidi nagu läheb. Ja nüüd siis tuleb see osa, kus tuleb tähelepanelik olla. Kõigealt see pulk peab tagasi minema. Kui me vaatame otsasid august sisse, kaamerast vist väga ei õnnestu näidata, aga otsaselt august sisse vaadates seal taga ja natuke paremal on üks auk, kuhu see täpselt mahub. Kuhu ta tuleb siis toppida. Teine otsa siit välja. See tuleb nüüd siia auku püüda. Pistame selle siia sisse. Nüüd sellise masina puhul, kus on see jäme pulk. Selle vedru orientatsioon on siis see, et on nagu siin selle mõttelise ringjoone ülemises sektoris liigub. Ja nüüd tuleb see reguleerimine, et kui meil on jalg all, siis peavad taldrikud olema koos. Kui me lükkaksime selle nüüd liiga sügavale, siis nad jääksid lahti selle pulga tõttu, mis siin sees on. Siis me peaksime nüüd niimoodi tunde järgi enam vähem vastu seda pulka, aga mitte päris panema. Ja siis keerame siit kinni. Kogu selle niidipinguti kokkuni. Ja siis proovime, et kui nüüd see tald üles tõsta, et siis taldrikud läksid vabaks. Nii. Ja see tasub siit korralikult kinni keerata, aga mitte üle keerata. Ma teisel masinal on probleem, et see on üle keeratud ja ma ei saagi teda enam kunagi lahti. Nõndaks, see on siis selle masina puhul. Ma korraks näitan teist masinat ka. Ja siin on siis näide natuke teissugusest niidipingutajast. See on mu Chaika 132. Ja temal on see jäik kinnitus on sellise plekplaadiga siin samas niidipinguti küljes lahendatud ja kompensatsioonivedru on see tõttu natuke see teises asendis. Aga ma saan ka näidata, mis siin seespool natuke erinev on. Ja lahtivõetuna on temal siis need jupid täpselt identsed, aga siin taga on siis selline plekist plaat. Selle konksuga ja see vedru kukub välja juba siis, kui need tükid ära võtta. Ja siin on mitmed sellised praod, kuhu selle vedru selle otsa saab panna ja valida selle vedru asendit siis nende praakaste kaudu. Ja nüüd ma räägiksin ära ühe väikese trikki, mida saab kõigi masinate puhul sisuliselt kasutada. Et kui on mingisugune probleem selle niidipingutajaga, et sümptomiks on siis see, et õmbluse alumine pool sealt jäävad mingid pikad niidiaasad nähtavale. Allpool olevad niidiaasad alati viitavad sellele, et ülemine niit ei ole piisavalt pingul ja siis see kupatus on asjas süüdi. Ja selle konkreetse masinaga probleem on siis selles, et see polt, millega ma teda reguleerida saaksin, on katki keeratud. See ei tule enam elu sees sealt välja. Ja samal ajal on see niidipingutaja natukese vales asendis. Ehk siis isegi siis, kui mul jalg on all, see pulk, mis jala tõstmise ajal peaks nad lahti lükkama, on ka alumises asendis natukese liiga ees. Siin selle sees ta ulatub natukese liiga ette. Ja kui ma nüüd lappan kõik need tükid siin kokku, panen need
taldrikud siia. Panen selle siia peale. Siis see pulk ulatub juba vastu selle keskkohta. Aga veel ei vajuta korralikult taldrikutele peale. Ja see tekitabki niidi pingutamisel probleeme. Ja nüüd selline väga, väga lihtne lahendus sellele on lisaseibid. Täiesti mingist papist lõigatud. Ma proovisin metallist seibi ka, see oli natuke liiga paks. Nüüd proovin papist seibisid, kaks tükki lõikasin. Panen nad siia peale neid niidi taldrikuid. Nüüd panen selle. Nüüd ta ei ole, ta ei lähe nii sügavale nagu enne, sest need papist seibid tulevad vastu, aga samas läbi nende papist seibide vajutab ta ikkagi niidi taldrikutele peale. Ja ülejäänud jupid lähevad kokku nagu ennegi. Ja vaatame, kas töötab. Ja seda niidi pinge regulaatorit on siis võimalik diagnoosida niimoodi, et paned lihtsalt ühe niidi jupisid vahelt läbi ja katsuda, et kui kergesti või raskesti ta liigub ja kas see keeramine muudab ta liikumise raskust. Et siis kui jalg on all, siis peaks olema pingul. Või noh, vastavalt vedrule ja kui üles tõsta, siis peaks olema lõtt. Ja sellist niidijupiga diagnostikat ja papist seibidega katselisi parandusi võib siis igal ajal proovida teha mitte ainult seda tüüpi masinatele, vaid igat tüüpi õmblusmasinale, kui tundub, et on midagi valesti selle ülemise niidi pingega. Et need papist seibid igal ajal saab sealt uuesti välja visata, kui probleem ei olnud sellese. Neid poolide niidirulle on paraku liikvel ka ülimalt kehva kvaliteediga. Et korralik pool peab minema süstiku sisse niimoodi, et kui me vaatame nüüd siit külje pealt, siis ta on natukese sees pool sellest metalltopsikust. Ja kui ma näpuga teda keerutan, siis ta keerleb siin ilusti vabalt. See siin on kohe silm nähtavalt kehva. Esiteks ulatub ta väga kõrgele, teiseks kui ma teda näpuga keerutan, ta jääb lihtsalt kinni. Nii et selle võib saata prügikasti, kui just ei ole pärast teiste õmblusmasinat, mille süstikus seda miski pärast klapib. See siin tundus esmapilgul, et võiks töötada. Just nagu liigub, just nagu mahub. Aga kui ma ta masinasse panin, siis mul hakkas alumine niit ära katkema töökäigus. Ja mulle tundub, et selle väljavahetamine lahendas selle probleemi. Nii, aga siis poolimine ise, kui me oleme nüüd tuvastanud, et see pooli rull on sobilik meie süstikule ja liigub seal sees, siis poolimiseks paneme niidi masina peale. Kerime mõnedki keerud ümber selle pooli. Need keerud lähevad üksteise peale ja hoiavad ise seda algust kinni. Ja siis läheb see pool nüüd selle võlli otsa siin. Aga mina osutades peast ei tea, kumba pidi. Vaatan korraks pedaali ja vaatan. Ah jah, keerame selle mutri siit lahti, et ta seda nõela asja kaasa ei peaks, vaid ainult poolimisega tegeleks. Vajutan. Lükkan selle pooli ja sinna, vaatan, kumba pidi ta keerlema hakkab. Aha. Ja panen oma pooli vastavad pidi siia peale. Nii. Ja nüüd selle niidi vean läbi siit sellest jämedast postist. Ja see poolimehanism siis siin pool läheb vastu seda hooratest ja hakkab liikuma. Ja nii ta läheb ja kui see pool saab täis, siis ta pressib siia selle jublaka vastu ja tõenäoliselt peaks ise lükkama ennast siit niimoodi klõpsuga lahti. Aga kui ta seda ei tee, siis jälgi lihtsalt silmaga, et pooli sisse ikkagi mahuks nüüd niidikeerud ära. Ei ole mõtet teda
hunni seal kerida. Pooli roll süstiku sisse läheb nii pidi, et seda niiti on mugav siia sellesse väikesesse prakku tõmmata. Ja siis tõmbame ta siit selle plekkitükki alt läbi, kuni selle avauseni. Ja nüüd ta peab enam vähem vabalt siit välja tulema, aga samas mitte täiesti vabalt. Et poolil on ka oma niidipingsuse reguleerija ja see on see tibatillukene kruvi siin, mida jumala eest ei tohi lasta välja keerata ja ära kaotada. Et sellele asendust leida on väga keeruline. Aga seda saab siis kruvi keerajaga siin veidikese sättida. See plekkitükk, mida ta kinni hoiab, peab olema sama raadiusega nagu see ülejäänud metallist osa. Minul siin konkreetselt tundub, et teda on natukese vägivaldselt väänatud. Ta oleks nagu natukese kõrgem. Et väga võimalik, et see süstik ei ole enam ideaalses korras, sellepärast, et plekkitükki on väänatud. Ja õige niidipingsus on selline, kus ta ei jää päris kinni, vaid oma raskusega mingil määral liigub, aga ei kuku ka kolksti vastu maad. Ja kui pärast teed siin oma katsepisteid ja ülemise niidipingsuse reguleerimine ei lahenda probleemi, siis võib selle juurde tagasi tulla ja siit ka natuke sõu. Nüüd süstik läheb sinna oma pesasse niivisi, et me saame võtta selle hingega asja siit lahti. Ja selle ajal, kui see on süükses asendis, see pool peaks olema siin kinni. Tundub, et seda pooli ta nii hästi kinni ei hoia. Ja kui ma lõpuni surun, siis hajab. Ja nüüd on siis võrdlemisi mugav minna sinna auku, kuhu ta käib. See väljaulatuv saba käib enam vähem üleval pool. Kuulad väikest klõpsu, kui ta oma koha leiab. Ja siis tuleb lasta see hingegaasi lahti, ilma et samal ajal ei lase tal välja kukkuda. Ja kui see hingegaasi on ennast oma kohale pannud, siis saab veel katsuda, et ta tõesti ei tule siit välja. Siis võib selle alumise niidi sinna alla auku visata ja selle plaadi sulgeda. Ülemine niit selle masina puhul hakkab meil siis tulema siit. Ja selle koha peal on erinevatel masinatel natukese erinevad asjad, aga üldiselt piisab, kui siin ühest avast paned oma niidi läbi. See teine ava on juhuks, kui kasutatakse topelt nõela, et siis saab siia teise niidi panna ja teine niit tuleb teisest avast alla. Praegu piisab, kui me tuleme ühest läbi. Nüüd selle masina puhul selle niidi pingute osa käib niimoodi. Me tuleme sellest paremalt poolt mööda, paneme niidi taldrikute vahele, tuleme ülevalt tagasi ja lähme ümber selle kompensatsioonivedru konksu. Nüüd lähme selle metallpulga alt läbi. Ja nüüd kui ma tõmban, siis see kompensatsioonivedru natuke see liigub kaasa. Järgmiseks lähme läbi selle niidi tõmmiku. Ja siis alla. Ja nüüd järgmiseks võib panna niidi juba läbi nõela. Siin on kaks juhikut veel. Aga läbi nende saab ka viimasena panna. Niit läheb läbi nõela siis eest taha. Ja nüüd siis üks niidi suunaja on selline seasaba siin. Sellest keerutata lihtsalt läbi. Ja teine on siin nõela ülemise otsa juures üks konks. Ja sealt pistame ka ta läbi. Nüüd tuleb pingule tõmmata, et ta sinna püsima jääks. Nii. Ja nüüd on siis vaja alumine neid saada üles. Selle jaoks hoiame selle ülemise niidi sabast siin kinni. Siin masina taga. Ja keerame hooratast enda suunas, ülevalt enda suunas. Hoorata töösuund on alati ülevalt enda poole.
seda nii elektrimasinate, jalgmasinate kui ka käsimasinate puhul. Käsimasinatel see vänt seal ülekandega liigub vastassuunas. Aga hooratas käib kõigil alati ülevalt enda poole. Ja vastassuunas ei ole vaja teda liigutada. Ja nüüd siis ülemine niit sinna nõelaga alla minnes võttis kinni sellest alumisest. Alumise niit jaost tuli ülesse ja tõmbasin ta välja. Näitan võrdluseks ära ka selle teist tüüpi regulaatoriga niidistamise. Niit samamoodi läheb siit ühest nendest aukudest läbi. See koht siin on poolimise jaoks. Et mulle alguses tundus, et võiks niidi niimoodi panna, aga seda ei ole vaja seda lisapingutamist siin. Et niit tuleb otse rullist selle avauseni. Nüüd selle masina puhul läheb tema samamoodi regulaatorist paremalt alla. Taldrikute vahele ülesse. Nüüd läheb selle jäiga konksu taha ja siis läheb selle kompensatsioonivedru taha. Et lihtsalt see jäik koht ja see vedruga koht on oma vahel järjekorra poolest vahetuses. Ja see järel läbi niidi tõmmiku ja alumine ots on sama, mis teisel masinal. Teen kiirelt ülevaate nuppudest, mis siin masina peal on. Kõige lihtsamast alustades pistepikkuse reguleerimine käib siit. Kui see nupp keerab raskesti, siis teda saab kergemini pöörlema panna, kui hoida seda tagurpidi käigu nuppu all. Siin kõrval tagurpidi käik. Tagurpidi käik ei püsi ise sees, vaid tuleb kätt peal hoida. Et see nii kuni hoiad läheb tagurpidi, lased lähti, läheb jälle edaspidi. Kui masin ei ole ideaalselt reguleeritud, siis masina pöörlemise ajal ära parem seda tee. Jäta masin seisma, vajuta alla, pane masin uuesti käima. Jäta seisma, lase lähti. On kindlam. Nüüd sellel lihtsamal masinal on lihtsalt siksaki laius valitav. Sellel masinal siksaki laius on siin. 0 siksaki programmi peal 0 tähendab, et me teeme tavalist sirget pistet, nii nagu kõik vanad tõmblusmasinad tegid. Hakkame siit laiust juurde keerama, asi muutub siksakiks. Sellel masinal on nüüd need teised piste stiilid siin ka. Ja selle nupu kohta tuleb nüüd teada sellist tähtsat asja, et seda ei tohi keerata, kui siksak siin on mingi laiuse peal. Siksaki laius tuleb alati panna kõigepealt nulli ja siis võib seda nuppu keerata. Podolski nimelisel masinal sellel nupul oli vist veel mingisugune liigutus, kus tuli teda sisse poole vajutada, et teda üldse keerata, aga ka seal kehtib sama. Kõigepealt keerad siksaki nulli ja siis hakkad programmi valima ja siis valid oma valitud programmi jaoks uuesti laiuse. Sest kui sa jätad selle siin mingi laiuse peale ja hakkad seda nuppu jõuga keerama, siis seal sees on ühed võrdlemise õrnad osad, mis lähevad katki. Et niimoodi ei tohi teha. Siis nad murduvad ära ja siis need teised programmid enam ei tee seda, mis nad on mõeldud tegema. Ja kui sul nüüd on masin, mis nende teiste programmide juures juba ei teegi seda, siis ta tõenäoliselt ongi niimoodi ära murtud, et on selle laia piste peal seda nuppu väänatud. Ja kahjuks seda väga lihtne odav remontida ei ole. Küll aga ka siis, kui need teised pisted on katki, siis siksak ise peaks olema piisavalt robustne, et tema töötab rahulikult edasi. Et neid teisi ei saa kasutada, aga sirged pisted ja siksaki saab ka peale seda lõhkumist kasutada. Ja selle masina puhul on siin laiuse nuppu taga veel selline nupp, millega saab seda siksaki või mõnd neist teistest pistetest
juhul kui ta ei ole täislaiuses, siis suunata natukese kas vasakule või paremale sinna selle jala all. Ja siis on siin peidus selle luugi all. Selle ma siin ma saan näidata. Siin see rattakene. Sellele pääseb siit luugi kaudu ka ligi enam-vähem. Ja see reguleerib nüüd seda, et kui kõrgele need hambad iga oma liigutuse käigus tõusevad. Nemad teevad seal sellist liigutust. Ja kui palju nad sellest plaadist välja ulatuvad, seda saab siit rattast reguleerida. Vene keele endäht, mis meile on siis nagu hashtäht, peaks siis olema normaalasend, kus nad tulevad võrdlemisi kõrgele. Enamike kangaste jaoks sobib see. Seal peaks olema asend, kus nad tulevad vähem välja, mis siis õhukeste kangaste jaoks sobib. Ja siis on võimalik seda nuppu keerata ka sellisesse asendisse, kus nad enam üldse välja ei tule. Ja siis sisuliselt on õmbleja enda teha see, kui palju kangas edasi liigub. Et tea siis, et see nupp siin on. Et kui sul miski pärast ei vea kangast edasi, siis tõenäoliselt on see vales asendis. Üldjuhul pane sinna vene keele N või meie jooks hashtähe asendisse. Nüüd oleme sisuliselt valmis kangasse pisteid tegema. Nüüd enne töö alustamist, kui sa just ei tee täpselt sarnast asja, nagu sa eelmisel päeval tegid, tasub igal juhul teha selliseid proovilappisid. Sama niidi ja sama materjaliga. Materjali jääkidega, millega tööd hakkad tegema. Et kõige tähtsam asi, mis tuleb paika reguleerida, on siis niidi pinge sellest regulaatorist siin. Siin näitame ühe juppi, et ütleme, paneme siis sirgepiste. Sirgepiste saamiseks see nupp on siksaki peal, ehk siis sirge on siksak null laiusega. Null tähendab, et sirge. Ja siit saab piste pikkuse valida. Nüüd elektrimasinal võib lihtsalt vajutada pedaali. Mootor läheb igal juhul õiges suunas tööle. Aga kui sul on see jalgmasin jalgpedaaliga, siis selle käivitamiseks tuleb anda talle õige suund kätte ja see suunakätte andmine käib hooratast jällegi ülevalt enda poole tõmmates. Et tõmbad käega, samal ajal alustad jalaga pedaalimist. Nii. Kangas alla, jalg alla ja siis kas siis tõmmatis seda hooratust enda poole või elektrima sinna poole niisama. Võtame andame ühe jubikese. Nii, ja veel üks tähtis teadmine, et õmblust lõpetades, kui ma siin hakkan nüüd seda kangast välja tõmbama ja need niidid peaksid pikemaks tulema, kui see niidid õmmik on mingis suvalises asendis, siis ta väga ei taha tulla. Et kasutame seda hooratast, et tõmmata pistet natuke selle edasi, kindlasti ülevalt enda poole. Ja selle positsiooni, nii kus niidi tõmmik on kõige üleval. Ja sel juhul need niidid on vabad ja me saame kergesti selle töösid ette. Ja tööd eemaldame õmblusmasinast tahab poole. Niimoodi enda poole tõmmata ei tohi, sellepärast, et siis ülemise niidiga painutad nõela ja nõela ära painutamine on väga halb. Nüüd, siin ma ennist reguleerisin teda kõvasti ja katsetasin pikalt, et praegult teeb ta mul täiesti viisakat pistet. Alt poolt ülemise niidi värvi ei ole üldse näha. Pealt poolt on natuke see pistet keskel näha seda alumise niidi värvi, aga seda ma ei saanud siit välja reguleerida, siis ta hakkas juba teissuguseid efekte tegema. Sellised aasakesed tekkisid, kui ma veel lõdvemaks lasin ülemist niiti. Et sellisena kannatab teda kasutada. Nüüd ma nalja pärast näitan, et millised siis on need efektid, kui see niidipinge regulaator on kas liiga kõvasti või liiga lõdvalt. Kui ta päris liiga kõvasti keerata, siis tõenäoliselt ühel hetkel hakkab niit ära ka katkema. Nii, liiga pingul niiti ma väga hästi ei oskagi siin nüüd temada sirgepistega, aga proovime siksakiga. Siis peaks küll näha olema, mis värk on. No
Neljandaks, see siin on nüüd siksak, juhul kui ülemine niit on liiga pingul. Eks siis ta tõmbab need alumised niidid kuidagi peale poole nähtavale. Alt poolt näeb, ütleme siin normaalne välja, aga pealt poolt on selline. Ja nüüd ma teen vastupidi. Keeran selle niidipingsuse hästi lõdvaks. Mis võib juhtuda kogemata ka siis, kui see niit tuleb taldrikute vahelt välja ja kuskile mujale siia pidama. Ja ma näitan esimesena sirgepistega. On see vahepeal alumine niit otsa. Nüüd on natuke teist värvi. Aga kui ülemine niit on lõtv, siis tekivad sellised aasad alla poole. Ja siin ta väljendub natuke ebaühtlaselt, et vahepeal ei väljendugi. Aga et kui midagi säärast on, siis põhjust tuleb otsida siit. Et kas ta siis on reguleerimata või tal on mingisugune defekt, mis ei lase tal ühtlaselt teha oma tööd. Ja proovime sama asja siksakiga ka. No, siksaki puhul on natuke teistmoodi näeb see asi välja. Ja veel üks defekt, mis nende masinatega võib juhtuda, on siin näha. Parempoolne piste on jäänud sidumata. Et see ongi spetsiifiliselt kõige piiripealsem olukord ongi tal siksaki kõige parempoolsemas servas seda pistet kokku siduda. Et kui asi ei ole korralikult paika reguleeritud, siis see on esimene koht, kus sidumine ära kaob. Ja kui see on nagu selline harv nähtus, siis selle vastu võib aidata, kui sa saad kasutada kitsamat siksaki. Ja kui sul on seda tüüpi masin, millel on see parem vasak reguleerimine siin, siis proovida reguleerida oma veidi kitsama siksaki natukese vasakule poole keskkohast. Sellise rodu väikeseid teadmise kildusid oskasin ma siis täna teile ette näidata. Ja ma tahaksin lõpetada sellise mõttega, et nende masinate puhul spetsiifiliselt ma nägin seda, aga see kindlasti laieneb paljudele õmblusmasinatele enamikele. Et õmblusmasin ei ole selline toode, mille võib vabrikus mingi robot niimoodi põmbõm kokku lapata, mis läheb kokku nagu Lego ühes kindlas asendis ja selline ta valmis kui ulan. Selle masina väga paljud osad on oma vahel kinnitatud sellisel viisil, et nende kokkupanemises inimene, oskusteadmistega inimene pidi väga täpselt jälgima, kuhu ja kuidas nad jäävad paika. Ja see tähendab seda, et kui see töö ei olnud ideaalselt tehtud, siis masin ei tööta ideaalselt. Aga see tähendab ka seda, et kõik need kinnitused on siiski uuesti avatavad, mitte isegi avatavad, aga häälestatavad. Keeratakse kruvi lahti, sätitakse, keeratakse kruvi kinni ja masina töökord paraneb sellest. Et kui sul on masin, mis täna ei ole ideaalses töökorras, siis see mitte kuidagi ei tähenda, et sellisena ta tehasest tuli ja sellest paremaks teda ei saa. Võib saada väga palju parema masina, kui spetsialist talle hoolduse ja häälestuse teeb. Aga samal ajal muidugi õmblusmasin on piisavalt kompleksne seade, et lihtsalt talle peale vaadates tõenäoliselt ei mõtle välja, kuidas teda remontida. Et see informatsioon peaks ikkagi tulema spetsialistilt. Aga oluline on meeles pidada, et ära oma kõhutunde järgi vääna asju. Kui sa kindlalt ei tea, et midagi on vaja just nii teha, siis ära vääna plekkitükke, ära vääna vedrusid. Las nad olla, uuri välja, kuidas tegelikult asjad käivad. Ja teiseks ära õlita masinat mingi suvalise õliga. Ainult õmblusmasina õli. Need suvalised õlid, see on küll tagasi pöörata. Seda on võimalik seda välja pesta, aga milleks endale seda lisatööd tulevikku teha. Aitäh vaatamast! Ma loodan, et minu väikesest ülevaatest oli abi ja loodan, et need masinad saavad
teha head tööd ka edaspidi .